Hari ini kita ada ride, mau pergi mandi-mandi di air terjun.
kamu nampaknya terjun. Banyak cantik lah. Darat. Oke guys, inilah kayak pihak terjun. Nampaknya ini air terjun SASANIT. Berubah saluran air nih. Biasanya saluran air harus di sana saja. Sekarang air ini sudah. Mau cari tempat spot dulu untuk cuci kain. Oke guys, sekarang saya di air terjun. Mau pakai kain untuk mandi-mandi sama member yang lain. Kayaknya kan cara atas lah. Cara bilang yang paling atas kali. Oke guys, kurang online. Oke guys, cuci motor. 2,000 years later. Dekat namanya air terjun lah. Abang Rana saja merakamnya nanti. Oke, sekarang kita betul-betul dekat di air terjun sama Abang Rana. Kita mau lompat dulu, kecil semua, goyang. Oke. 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 Jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum.